Hai class 5 ni joto group ni takhuk tai bukhuk song dibor kaham. Nongni o group o ang ma kwrwng phiyok kua, tamni hwnkha kai emon khai abo tongthok, abo tongthok si, abo bwrwi rokni bumakhang nainani bagwi, bwrwi rok bai mwsana bagwi, bwrwi rok bai tongthok tongnani bagwi se abo program khaio ni ada. Makhra bwsa Pradyot Kishore. Bo mwkhra bwsa se mwkhra bwsa, pura bandor bo. Amtwi khe de nijini dophano mwthangwi manba. Bwrwi rokno pal khe mwsari gan gita rwchap riwi abono de amtwi khe de dophano mwthangnai. Dophano ki amtwi khe mwthango hai de batpar politics. Boroni abo batpar oro o jomire tongphaikha bo. Agi boro tongbo Shillong, Guwahati, Mumbai, Meghalaya, tabuk khe Tripura o mwtwi khe tong nungphai. Batpar sibla bo ba. Duniya batpar hwnkhe bono bwrwi sikla kaham kaham wngkha khe jotono bini aro twlangwi gan ridi o mwsaio. Tipra Motha khaiya hwnkhe album rok se ma khaiya pung. Amtwi rok wngo hai de. Abo de dophano hamjaknai. Oko oro nukmani Maharani hinjani chwla hai rok khe se o dress hai rok khe se nuk ble. Chini kanmung kan borok se kwrwi ble. Bo se Tiprasa ble gosilai tong sio, kok bo manya, khuk bo manya khlai bo. Bono thokoi buphuru borokni bongso kwma khe se hingjak ha. Thung lob khe se nai muchung tong sio ang le. Kwrwi kha khe bini dongso phai ta raja kwrwng hi. Bai kwchang kwchang tongmano se urung urung khai phai doro si kebeng doro buini dophani samungo kebeng lai phai doro si borok. Biyang lupa lupa ta bui pasar lai. Biyang busuk bwchwi sa rok. Bo hai bo chini busuk bwchwi sani jaga o. Kwbangma hapha haring jaga sei phaimani tongma kha bo hai khe bo jotono. Biyang ta bole ani busuk bwchwi hin ta bole rotok phai rang bai la bakpar rok. Bubagra je demand tobogwi je samung khai phaigwi tongmani, o demand si chaya. O demand chini bangwi yokjaknai lamani demand ya. O demand no twigwi si salai di, o demand no twigwi si sawi khwna rwdi, omo hai khlaigwi demand khaigwi tongkha hwnkhe chini bangwi hamya. Chini bangwi kahani demand no twigwi khai phaidi. Guspeti rokno oroni kiphilwi rohorwani bangwi demand khlai di hwnwi sadi. Je guspeti rokno ha bagwi rojaknai je demand tobomani bo chini bangwi hamya, bo guspeti rokni bangwi se kaha demand hwnwi sawi khwna rwdi. Omo hai demand rokno tobogwi khai phaikha hwnkhe chini phainai piri, chini phainai generation rokni tongjaknai jaga kwrwi thanai. Khe chini phainai piri, phainai generation ni safe security ni bangwi khorang tisadi bubagra hwnwi sawi khwna. Je guspeti rokno oroni kiphilwi rohorwani bangwi khorang tisadi, boni bangwi samung tangdi hwnwi si sawi khwna rwdi. Je o demand je bo Greater Tipraland ni demand tobomani bo si chaya. O demand ni khelap si sawi khwna rwdi. Omo hai demand rok wngya hwnwi. Haphano chini bubagra bosong ni kwmawi paikha hwnkhe hakha rok hwnwi, kwmai paiwani nango rok hwnwi je samani belai kheno chaya, belai kheno gothokya. Omo hai uansukmung hamya rok ta uansuk lai di, kahani no twigwi uansuk lai di. Chini phainai piri phainai generation rokno bahai khe bo tongthai jaga rogwi kwlang lai manai, kaha khlaiwi safe security khlaiwi kwlang manai, boni no twigwi se uansuk lai di. Chwng tak bortoman tongani safe khlaiwi chwng tongjaknaini bangwi se uansuk laiwi yoksamani lama rutugani bangwi se chaitok lai di. Guspeti ni khelap khorang tisawani bangwi se sakthar lai di. Boni no twigwi se uansuk lai di. Omo hai hamya ta uansuk lai di.